assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Geukrueng Keumala dari Meurek-rek, teumpat meucewek sidroe aneuk dara. Ka 20 thon lôn udeb, nyang na meucewek hana tam lôn rasa. Lôn akan neuk bahas teuntang filosof ureueng Aceh. Nyang mana filosofi ureueng Aceh na lhèe boh macam. Nyang peurtama, han jeuet, han roh, han gèt. Nyang han roh nyoe, peugah lé ureueng tuha jameun, hana roh duek ateueh bantai, takot jiteumoh-teumot. Hana gèt. Nyang hana gèt nyoe, nyoe kheueh nyang sering teujadi dalam masyarakat Aceh jameun. Contoh jih, nyang ureueng tuha meukawen jameun, nyan tiep-tiep uroe paké. Beungoh ngon cot uroe paké, malam ka gèt. Lucu. Aleuhan, nyang aneh jih, walaupun beungoh ngon cot uroe geumeupaké, nyang aneuk dum nyang hireuen jih. Kan aneh, nyang saboh teuk han jeuet. Aleuhan, walaupun sering hana gèt, teutapi kon lagèe-lagèe pasangan lawét nyoe nyang panggilan-panggilan sai-sai peue syaitan. Aleuhan meunyoe ureueng jameun, meunyoe geujak-jak pasai contoh jih, nyan hana geumeugandeng, tapi jiôh-jiôh, nyan eu-eu lé. Kheun lé peurumoh, "Peue lôn, peue lôn, sang ka lagak raya eu droeneuh." Nyan kheun lé peurumoh agam. Tapi meunyoe teu-eu lawét nyoe, nyan jak pasai gandeng-gandeng. Watèe ta-eu aneuk dit. Padahai mesra lheueh, ta-eu aneuk dit, bangai lheueh. Nyang saboh teuk han jeuet. Ha, hana jeuet duek bak pintoe. Peugah lé ureueng Aceh jameun. Nyang masalah jih, lôn nyoe jomblo syariah, lagèe topi-topi. Tapi lôn hana tom kuduek bak pintoe, tapi hana meureumpok ureueng inong. Mangkan aneh, masang meunurot lôn apalagi kuduek bak pintoe, sang ureueng inong iplueng ié lôn. Nyoe ureueng Aceh jameun kaya-kaya, ta-eu rumoh bèk-bèk ôk, rumoh bèk-bèk catieng. Tapi watèe ta-eu sampoe rumoh, nyan na rumoh laén. Tapi nyan rumoh ka rumoh droe geuh, rumoh leumo. Nyan watèe ta-eu rumoh emang bèk ôk, tapi watèe ta-eu na leumo na padum ploh boh, blang na padum boh hektar. Nyoe watèe ta-eu nyang biasa mantong nyan. Kiban kalon nyoe peue na hasil. Hai, na meuleumo 50 boh. Blang na padum hektar. Nyan kon sombong ah. Tapi emang angkuh droe. Ha, bah. Ta-eu beda ngon ureueng-ureueng kaya lawét nyoe. Ureueng kaya lawét nyoe ka lé kaya ngon umong, ngon leumo, ngon teurenak, tapi ka kaya ngon péng kredit. Ha, ban. Teujadi pergeseran sosial budaya. Nyoe nyang takot jih. Meunyoe budaya gadôh, nyoe troh-troh bak adat-adat meukawen gadôh. Meunyoe adat-adat meukawen ureueng Aceh jameun, nyan macam-macam, mé asoe idang bèk-bèk raya. Nyan asoe idang kan, lam asoe idang kan macam-macam dum. Ié limon, timphan. Nyoe ta-eu lawét nyoe sang takot jih gadôh. Nyang jameun mé ié limon, ukeue jih mé ié Pepsi. Ha, bahaya. Nyang jameun mé timphan, mé segala macam, mé makanan-makanan lagèe kueh-kueh bhôi nyan. Nyang takot jih ukeue jih akan dimé KFC, gantoe-gantoe bhôi, Pizza Hut, kebab, kebab kebib, nyang blek bleut, nyang macam-macam dum. Nyan, alhal sosial budaya jih nyang beukureueng bahasa. Meunyoe bahasa, lawét nyoe bahasa Aceh ka, ureueng-ureueng Aceh agak malèe peugah bahasa Aceh. Nyan ban, aneuk-aneuk miet nyang ban lahé ka peurunoe bahasa Indonesia. Nyan takot jih ukeue-ukeue bahasa Aceh ka hana lé, karena teujadi pergeseran sosial budaya. Nyoe ta-eu aneuk-aneuk lawét nyoe, aneuk-aneuk muda lawét nyoe ka peugah haba, mengkek li da, sok li da. Nyan kon ban tacék i rumoh, bu ngon mi meudugom-dugom sang. Nyan nyang paih tapeugah bak jih kan. Tamé u glé kab lé asèe, tamé u laôt hana soe meutarék. Lagèe-lagèe muka jih galak geukèe, pat asèe lôn tarék. Oke, jangan lupa subscribe channel YouTube kami, Jomblo Syariah. Like, share, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.